Koordinacijni odbor Društvo za jazik i literaturu i kulturu na čole s predsjedateljom Marinom Lučijani i sekretarku Irinu Papuga včera na salonu knjiškog u Novim Sadze predstavili 21 knjišku, 4 na rumunskim, 5 na horvatskim, po 2 na bunjevatskim i romskim i 8 vidanja na ruskim jeziku. Mi naše knjižke už predstavili i na skupštini, i na naših celo i u naših štretko, ali dneška sme tu medzi všetkýma druhýma, to tých, ktorí vydávajú knižky, jak i my, to Društva za jazyky a tu produkcia i našich vydavateľných knižok, aj vaši to z našho hosti, dneška ešte to z Rumunii tu, takže dúfam, že to vás značne, že by sme videli knižky i druhých a že by druhí videli, co my vydávame. Na salonu predstaveni zborniki robotoh studija Rutenika číslo 18 i 19, knjižki s červenim vypravene magisterki Heleni Međešić, Veratko našoj mladosti, Đuru Ljikara, katalog Stretnuce u Bodnarova, knjižka poeziji Zdenka Lazora i 6. vidanje z Mojohova Lala i Dilski venjec Havrila Kostelnika, o kotrim bešedoval Đura Lačak. Було значне повест то, že ta knjižočka, tot idilski venjec predstavlja fundament našej umetničkej literaturi. I prave preto on dožili najveće vydanja od všetkých publikací, kotri od 1904. po 2015. rok vyšli. Na jutre na 15 hodin na salonu knjiškog svoje vidanja predstavi Ruske slovo, a na 16 hodin Zavod za kulturu vojvođanskih Rusnacoh.